Si tienes agua de sobra. Está caliente. Está caliente. Mamá. Ay, mi principito, pero si vamos a llegar ya al hotel. Allí tendrás todo el agua que quieras. Pero yo quiero agua. Yo quiero agua. Ay, yo te llevo, hombre. Estábamos cansados. Había sido un viaje muy pesado. Ya se puede usted imaginar lo que es un viaje tan largo con un niño de 6 años. ¿Qué es todo este tiznado, chaval? Llegamos al hotel a eso de las 6:30, después de 8 horas aguantando al niño. No te preocupes, tendrás el cocodrilo. Mi mujer y yo queríamos tener un momento de intimidad. Sin el niño. Los dos solos. Así que lo dejamos a cargo de un grupo de empleados del hotel que estaban haciendo una promoción de la ruta esa de Egipto. La ruta del Nilo. Imagínese usted el panorama. Un salón lleno de hinchables, una gincana que tenían allí montada, teatro de títeres y todo tipo de atracciones infantiles. Y rodeado de unos 20 chavales de su edad. Todo lo que un crío de 6 años puede desear. Bueno, pues al niño no le gustó el cocodrilo. ¿El cocodrilo Nilo? ¿El que sale en la tele? ¿El de la ruta? Cocodrilo, Nilo, cocodrilo, Nilo. ¿Quiero viajar contigo hacia el sur? ¿No? ¿Quieres jugar con el cocodrilo Nilo? Hijo, pero si es un cocodrilo bueno. Pues claro que es bueno. Es el cocodrilo Nilo, ni más ni menos. No quiero, me va a morder. Pero este cocodrilo es de los que no muerden, ¿no lo ves? No, me va a morder. Mira, vamos a hacer una cosa. Vamos a hablar con el cocodrilo y verás cómo es bueno. ¿Eh? Venga, vamos. ¡No! ¡Vamos, hombre! ¡Me va a morder! ¿Puede venir un momento, por favor? Mira, es que tenemos un problemilla con el niño. Tranquilo. Mira, es que su madre lo tiene muy mimado. No se preocupe. Esto lo soluciono yo en un momento. Pero, pero déjeme hablar, coño. Vaya, vaya, vaya. ¿Qué tenemos aquí? ¿Un niño con miedo de Nilo? ¿El simpático cocodrilo? Déjame en paz, me vas a morder. Pero yo soy un cocodrilo de los que no muerden. Sí que muerdes, porque eres feo y verde.
Las ranas también son feas y verdes y no muerden. ¡Vamos a jugar! ¡Suéltame! ¡Suéltame! Yo pensé que nos mandaría al carajo. Bueno, pues en lugar de eso, se volvió a agachar y estuvo durante 10 minutos convenciendo al niño para que fuera a jugar con los otros. Créeme, ¿eh? Un hombre muy, muy profesional. Ven aquí. Abre la boca. ¿Ves? No tiene dientes. Si no tiene dientes, no te puede morder. No quiero, seguro que me muerde. ¿Pero cómo coño te va a morder si no tiene dientes? Javier, tranquilízate. Vamos a ver, si es que si no tiene dientes, no le puede morder. Es de cajón. Cálmese, señor. No se preocupe. Yo sé cómo arreglar estas cosas. Estoy acostumbrado a tratar con niños. Ya, pero... Oiga, pero otra vez. ¿Ves? ¿Cómo no puedo morder? Anda, que usted también, ¿qué luces tiene? Perdón, yo lo hago. No, mire usted. Usted lo que tiene son ideas de bombero. Tiene que morderle el brazo al niño. Javier, tranquilízate, por favor. Pero, vamos, déjame verte el brazo, nene. Lo ves, hombre, pero si no te he hecho nada. Yo sí estoy, por Dios, no le he hecho daño a ninguno. No, es que el niño tiene un trauma de cuando era pequeño y le mordió un cocodrilo cuando fuimos a Australia. Javier. Mire, yo lo hacía pensando que... Escúcheme, venga. Mire, la verdad es que el niño es un poco rarito. Y se asusta cuando ve que un caimán se come su brazo. Javier, estás montando un espectáculo. Yo estoy montando un espectáculo. Un espectáculo está montando el cocodrilo este de los cojones que le ha mordido el brazo al niño. ¡Me ha mordido, me ha mordido! ¡Que no te ha mordido, cojones! ¡Que no tiene dientes! ¡Ayuda, ayuda! El día que te muerda un bicho de estos, te vas a cagar. En ese momento no pude evitarlo. Comprenderá usted que la paciencia tiene un límite. A lo mejor tenía que haber estado usted allí para entenderlo. Juzgar las cosas desde fuera es muy fácil. Eso sí, le aseguro que entendió la diferencia muy rapidito. Eso es morder. Eso es hacer daño. ¿Y tú sabes por qué te he hecho daño? Porque tengo dientes. ¡Dientes! ¡Dientes! Papá es malo y me ha mordido. Exacto, exacto. Papá es malo y te ha mordido porque tiene dientes. Pero ese puto cocodrilo es bueno y no tiene dientes, con lo cual no te ha podido morder. Tú lo entiendes, ¿verdad? ¿Entiendes lo que te digo? Así que si no quieres que papá te vuelva a hacer sangre en el bracito, tú te vas a quedar con el jodido cocodrilo y vas a dejar que mamá y yo subamos solos a la habitación, aunque solo sea por una puta vez. ¡Coño! ¿Y vosotros qué estáis mirando? ¿Qué coño estáis mirando? ¿Qué pasa? ¿No tenéis nada mejor que hacer? ¿Qué queréis, subir también a mi habitación? ¡Pues ala! ¡Todo el mundo a mi habitación! A ver cómo nos lo montamos mi mujer y yo. ¡Ala! Por favor, Javier, acompáñanos. Me sacaron de allí casi a la fuerza, o sea, como si fuera un vulgar delincuente. ¿Qué pasa, que no me puedo enfadar de vez en cuando? Cariño, perdóname, por favor. De verdad que no sé lo que me ha pasado.
que tiene que dormir el niño en nuestra habitación. También podemos quitar los pósteres de la otra y ya está, ¿no? Venga, mi príncipe. Trata de dormir, ¿vale? Descansa. Tiene que entender que esa noche merecía acostarme con mi mujer. Al fin y al cabo, tengo derechos, ¿no? Para eso es mi mujer. Venga, gordo, ya está, ya empezó todo. ¿Vale? Venga, ahora duérmete. Oye, ¿dormirme ahora? ¿Ahora? Ahora el niño está dormido. ¿Qué haces? ¡Soy el cocodrilo Nilo! Cocodrilo Nilo, cocodrilo Nilo. A ver. Venga, voy a ver qué le pasa. Pero si no tarda. Déjalo, ahora es nuestro ratito. Pero vuelvo enseguida. Pero nada, seguro que no. Javier. Javier. En serio. Javier, espera. Pero Javier, ¿qué haces? Javier. Espera, para. Javier. Javier, para, por favor. Javier. Javier. ¿Qué te pasa? Te dije que me dejes. Déjalo que llore, joder. Todos los niños lloran de vez en cuando. No se va a morir porque llore un poco. ¡Mamá! Déjalo, déjalo. Déjalo, ya voy yo. A ver qué coño le pasa. ¿Cuánta agua quieres? ¿Mucha o poca? Te estoy preguntando que cuánta agua quieres. ¿Mucha
o poca. Tiene usted que entenderlo. Yo solo pretendía asustarle. Claro, usted no lo entiende. No tiene hijos, ¿verdad? Les juro que... Les juro que ya no quería hacerlo. Cocodrilo, un hilo, cocodrilo, un hilo. Quiero viajar contigo hacia el sur. Quiero explorar contigo navegando el hilo. Ver muchos cocodrilos como tú. Cocodrilo, un hilo, quiero ser tu amigo. Yo quiero ver contigo el cielo azul. Llevarme una mochila tan timbrona y con mi brújula encontrar todos los caminos. Vivir mil aventuras y cantar con mis amigos la canción del cocodrilo, nilo, nilo, cocodrilo, nilo, nilo. Valiente como tú, y ver todos los templos, las pirámides, las momias, las esfinges y laberintos, subirme a una canoa y adentrarme por el Nilo y explorar.